Oke teman-teman, jumpa lagi. Kali ini mancing lagi nih bro. Udah lama sekali nggak mancing, jadi coba mancing sebentar aja nih. Mancing wader lah. Mudah-mudahan sih ada nih wadernya sini bro. Mancing di irigasi persawahan. Mancing sendiri aja bro. Pakai umpan cacing. Pakai umpan cacing merah nih bro. Tumben dapat mancing hari ini bro. Coba aja sini ya. Karena sibuk kerjaan bro, nggak dapat mancing, udah lama sekali nggak mancing. Oke, langsung coba bro. Airnya nggak keruh nih. Ada sambaran nih. Kayaknya besar kok ini, susah kayak ini makan ikan wadah. Kita cari. Kayaknya besar. Hai. Oke, lampunya lu. Habis kembali. Lempar lagi. Ya lele apa? Strike bro. Tuh nyangkut bro. Strike pertama. Wader bro. Kena juga nih wadernya, kayak file nomor 3 nih bro. Oke, strike pertama bro. Cari lagi. Sekarang udah lelenya nih. Tarian ya, water. Cek lagi. Nah, masih kecil tapi wadernya. Wader kedua bro. Mungkin segini wadernya. Lepas ya. Makan masih kecil ya. Strike bro. Strike ketiga bro.
lumayan nih, lumayan kecil maksudnya. Panas sekali. Strike ketiga. Strike lagi. Wah, kecil ternyata, Mas. Strike keempat. Kecil dia, pantas dari kencang sekali. Strike. Order berpari. Cari lagi, guys. Cari lagi. Lagi, guys. Gacor sini waternya. Oke, coba sini, bro. Head. Kenal. Habis umpannya. Head. Woi, apa nih? Water kecil sekali. Rilis. Cari lagi. Tarikannya. Water lagi. Oke, cari lagi. Ada yang babon ya. Pindah sini, guys. Dimakan. Head. Udang, guys. Ternyata udang telur ternyata, guys. Jatuh dia, guys. Biarin dari situ, guys. Banyak telurnya. Cari lagi. Tahu ada lele apa? Udang lagi. Udang lagi tuh. Udangnya banyak sini. Set. Kan kena lagi. Jatuh. Banyak kali udangnya. Udang lagi. Ini habis umpan.
Oke, sekian mancingnya. Ini udah semakin panas bro, udah gak kuat nih, panas sekali. Mau pulang aja bro, udah ada beberapa stek tadi, lumayan lah, ada hiburan tuh hari ini. Airnya keruh tapi nggak ada lele yang naik nih bro, cuma wader aja, mancing keliling-keliling lah sambil explore hari ini. Oke, sampai ketemu di video berikutnya Pak bro.